Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Cunduk kaddise yok lebih masa kaddali tubuku barti daagul arhibay daagi masasa. Erbebe ḥizbik ḥiggila saqalhayyum magaala Gufi. Allahid dayla Bagazal dayli ḥaagida kadda taqbilem kusayseno. Tamah daaguku masasak sukti haddafaku tultabennuy arasihe daagu. Erbebe ḥizbik ḥiggilah yan saqal masa kaddalen harsi Malak Alḥajj Abdulkadir Kamil Muhammada birbarrahayyu Gufi tokkelhayyum magaalay tokume caasimelime tehnikeli cadmeceh yan garayyuy kondabna lehiyya kaahabeniyeh tokkel kaake kelluk timeteh tanerga cadmecuk yukceniyeh. Naharsi Malak Alḥajj Abdulkadir Kamil Muhammadah tuguḥatteki tuhtaway kaadu addabbaddu diffan beh yan gufne tiddanuku birbarrahayyul Commissaire régional addala Commissaire régional président Muhammad Ḥummad Ismailiy erbebek ḥayyu haniksi saqala Fatuma Ḥummad Yasiniy tohokkal kaadu miglis aduteti Kamil Ḥummaday Ciisa Muhammad Cumaray tonnah kaadu magguku hayyu raka kessa olti kaadu inki heddegeti maka tokkelhayyu shacbi cadmeceh yan garayyu kinni naharsi Malak Alḥajj Abdulkadir Kamil Muhammadki kayluk timeteh tanerga habenemi tokkel kaadu birbarrahayyullime tekkel kaadu hayyu shacbilluk kaadu angaraw yelleh tokkel kaadu maggomut habeniyeh. Tamakkeli naharsi Malak Alḥajj Abdulkadir Kamil Muhammad elle meteh yanikkel firuku hayyu shacbi wusha cunduk kaddeh labuksayeh kaadu inki cundanitay maggu gurral kaadu cadmeceh yan garayyu kinni kaakah yukcenemu. Tamakkel hayyul birbarra cadmeceh yan garayyu kaahabeni kollayi naharsi malakayi erbebe ḥizbiki ḥiggilah yan saqalah yan hiyya kaadu ayyun talluku angaraw kinni yellemi tama angaraw addala maggomul walaleniyeh tokkel hayyu shacbi wusha kaadu cunduk kaddise yok lebih inki heddegeti maksukeniyeh tonna hayyu raka kessa olti kaadu edde sukteh. Erbebe ḥizbiki absis maru haydutiti fuhata ḥiggila saqal naharsi Malak Alḥajj Abdulkadir Kamil Muhammad kakene hiyya angaraw yelleh kekkel wusha kaadu fadana mati habeni shacbi tonnah kaadu sun keyyobbeni kulli haddulu inki taway kaadu maggu gurrala caafiyat ḥagitek kita masinnay barittu ḥagiday cundaniti kaadu inki kaadu sinni ḥeloti abakay tokkeli dawa kaadu mece gurral tekki sayyo kaadu edde tengeleh miglis adutit kaadu edde sugeh. Idola ke kasli hagantah kaadu tamakkeli naharsi malakalluk yelleni hinin angaraw haddal kaadu maggomutu yabeni totiya kaadu inki kenik yukceni kaadu faddintami ḥagiday kaadu dolat lakabut ractaya kaadu cukul keni yakenimi ḥagidah kaadu maggomutu tokkel kaadu inki kenik yobbeniyeh. Tama angaraw kaadu tokke haddalla cadmecuk kinni yekkemo. Tokkel adḥih kaadu agatta miglisi aduta yanih yana Kamil Ḥummadki hayyu raka keka miglis saqal Muhammad Ḥummad Ismail inki talkata yake habeni suna beyab kaadu italluk habeno. Yasaku macarluk ni Premier Ministre fuhat kakamme yasaku hayyune lammatemihi unkacay gaddag yasini kinnahay hayyu shicbi kaadu abara cadmecuku Premier Ministre cambalak sugne haturne asederak sugne mi bullu haytenihi tannal cadmecuku Premier Ministre hi garayya daffina tengellitenimi kaadu gadda sini gaḥsahay. Oysa abara macarluk inkih qundaaniytay sayyoy idoolay inkih sans filtre woysara tasxubenimiti Premier Ministre lissinnih yabteenih tohu kaddarru fune haytahay. Woysa yabak raaci yab makkat haysaanammayi anu nammat yayi siinik maxaa aylahitteh racteyyo teceltammayi tohu laffaleemiki pompier, Cabdo woysara pompier xaagidi muhimmi lemi baarol bixtam faddimtakinnih toot yatta dukkune harxetto. Namme haaka baaro habba akkeemeti saaku 10 poste budgétaire kulli région yaceh to 10 poste budgétaire ki namma posti aw kaktayni désisté ekkeh aw kaktayni taama luksugeh, luksugeh taamat kak raaceh to namma poste budgétaire bloqué eknik ya ministère de budget culu namma mangadda kah yabneh to xaagidurih arawatiikni to xaagidik dudda hayteke ya cam Cabdo isih duddanneh kakab taggida hinnay gaddag ya. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Abarak enne luggeetintay irgaya fuuxat kak woysa ni ya xizbik abba gubaytu yani xukuumatak naharsi malaaka yani kaake kaallu kaadu exécutif ammate socolti inkihi arxiba keni kadaxe. Woysa us nakkel kah geetimaanama maxaa ya kullu Ramadan haban turneddiyan inimi kah tubleenna baddaltay bul tubleeni baddaltay sabbil kaadu tuubbeenihi woy cimbokka beenin daxil magaalay daxil kah beenimi inkitno magaalay kaadu erbebbe xizbi ellen kulli ello bukke yan magaala kinnukuy. Usun kullu Ramadan ama gufne kah baanama sinni ke militant yan gorweeni akkel inki geetintama erbebbe militant inteetay. Woysara maxaa usun sinik yan faran loonu kene kan kaxsettoonu isin kaadu keni kittana faddanama usun kaadu sinik cambaran loonu yab kena xenno keni fuuxaten kaadu isin taama sinik gaxse loonu i kaman dabanak sini ya Premier Ministre lukeddiyabaana loonu hu toot yanki kaadu sinik kadaxe loonuku an kaxto mecay. Tokkel ummatat yon gorwe ummatitte yobbe kella kala malukti Malak Abdu Kamili erbebbe xizbik xiggila saclah yanihiyya yaabi harxi kaadu xayyul taway kaadu badiyani badat kaadu sabad kadda gadda kinni mityat yaabi tokkel xukuumat lekabuk faddimtami cukul kaadu keni hakkelonum kinni suk kaadu iddi yaabi. Baday mangumle. Numma baddi taama manaariga yaani xayyulu neki bola. Agdi egedi tanto. Maxaa itteeni kullum baahamari ayradduk yaman fam beya. Yaman fam maxaa beyanaa. Tuucadi gardkoot tabbireh womara. Galba kenik beyan, gersin kenik beyan. Hay inkadda, nammadda, sidixadda, afarda. Numma hay banadamtuy, maxaa wakil, macaash wakil gek, onna habedu da. Laakin ha innama nanu, issi mara cul maa cidetto. Wo kullunta, fayya kenil hayte, iikwa daamtile. Wakil daamte ki hay. Wakili usunu afa baaru baana kala, sinni baday sileeni. Toba ni bad fanka yufkunen mi tohu. Tokku tarximi, yaani, wo xallikteena nanu maxaa kullum elle, haninake fayya hay sarxi, no hu saam siin daamita, laakin hay shicbi siin, laaqo siin fayya heniki, shicbi kaadu fayya, fayya rxel wo kullunti. Tokku tarxim faram gersim hinna, namma gammi ki waqtaana fadinta. Laakin bada, bada mangumle, bad fan moo binnu tanuri. Bada fare, fare cululuk sin xata. Awa yama sinik fuuxa yak ceebi tableeni maxaa Babal Mandab ke ila Yamanay inkih yak ceebi tableeni. Tokkeli maraakibi yanna xulak suge nabam daggoowe. Dokkel daggoowe wacdi maaco kaadu fayyati, maciishat fayyati. Hay isin cambaltaana may tuuxatu. Tuuxatu cambaltaan. Tuuxatu hay asaakuna inki kiis boolus suge ki sidixa boolus yakke. Wohu kuu hay abbad fanaa. Nagay tufkuneeni ki, nummah nagay tufkuneeni. Karxim maxay wo taama takkay gersim takkay mango beddatan. Ahimi asaakuna nekinkinna hay manu abad yenek wadiri badaktu ayyaaci waynamay ni boola. Laakin nanu inka habnama inki maxay urru tubarta gida. Tubartanamu tussinnak yabci. Todde tanimi tubbarittu. Tubarteeniki nummah kullimi kawcelun. Xeexe kawcelun. Maxaa ku gar culul kawcelun. Laakin tubarte kala takkel karrac yaanamay tumirect. Maxabno. Ninnih nattaqammimi, ninni baaruk nayyaaqim fadinta yukiyyan. Bizuh ma beyna. Ninnih naq min takki qanassaqu, manassaqayyanam. Hayyuk kaddel bas. Yaa tuktina tay maxaa isin cakkiltoonuh. Akil, yaani, dikkat sin bixsiwenimi, quso markaba. Aw laxbol yukiyyenimi, aw iddi hayne. Yaaban iddi hayte yan. Tohuk lakal yanih yan dagul tabba inniki gabuti magaalala naharsin saaku radeh yan roobuk laqateh talna leelwaha kalti taammumik inni préfecture lakabuk edduktenimi. Tokkil radeh yan roobuh tuuga cattiki kadda leebahe magaalal kaadu le salalak elle raqtahtanikeli toh kaadu caafiyat caddol kadda madarratlem aadaguku magaala haddaku sa kaadu maggu caddolu leela kalti taammumik inni préfecture lakabuk edduktenimi toh sudu haytu arrondissementnuy naharsi arrondissement lakabuk kaadu préfet kaadu inki hedde anuku le kalti taammumi kaadu maqarruk inni tamakkel gersenimo. Tokkel sidu haytu arrondissement saqal yaabi cadxi kaadu tawayi ummatta caddolu sa kaadu magaala caagidah masuulat leh yan marelek inni nuhnenikeli. Le taway kaadu kadda madarrat leh toh caafiyat gitalay tahimi caagidah kalti kaadu maggu marka hugugu saka elle fannitana labnami caagida linu yanam kini suk kaadu iyemo. Xiggila kaadu naharsi arrondissement saqala henewita Fatuma kinni yabtemi tokkel kaadu yabtete yabah tuuga cattiki taway sous-préfecture lakabuku sa kaadu inki masuulat leh yan marelek nuhnenikeli le caagidah kalti kaadu mece gurral geddah Fatuma Ibrahim Ali tokkel premier arrondissement saqala tani yah tuuga cattiki is taway kaadu maggu kel kaadu diffana taammumi kaadu ummatta caddol kaadu maggu gurrala bilonumi tekini de yabtemo. Togorri waqte yan dagul tabeno tohuk lakalay togorri cadu furdaka saagalluki casal fanala rob rade saaku kaddam kaadu docoruy leebahe hiya kaadu gita elfessugeh tokkel baaburayi gabutiki togorri fanat gedda hiya kaadu gita waytehe soolol sukte maggu waqti fanay tokkeli DPCR lakabuk kaadu kaddam toh taammumi kaadu candaffilu kabeni toh kaadu gita fakanemi caagidaya. DPCR dextatani dagiti taama caagida leh hiya tuuga cattiki tokkel saagalluki casal fanal kaadu docor bahe yana deeti gita dallo bise hiya kaadu baaburuy gedo kahwe hiya ka deet kalanemi caagida kinni kaadu tokkel abenemi toh kaadu guda lakabuk kaadu inki obteh talle saagalluki casal fanal kaadu toh gititte yalfinte sukte hiya fakanemi taammumi kaadu candaffilu kinni DPCR kaadu tokkel gedisimo. Salaatak duma annah subxi salaatak kobanan fannah wacdina. Konoy ke abral ibdice saaca 9 ke ilaa rubci faradak suge. Tokke casaaley ilaa iro godaadi inki mece raydi rede. Goda xelle haytamal mece nah rede. Ititehtanin bayte, woy sarana mece ke betay rede. Sada awalala, alxamdulilah rabbil caalamiin, makkin namay, woy sarana rede mece raydi rede, yalli raxmatah, yalli ne dagrehi, wassalaamu calaykum. Asa kuna elle nanemi gita ka RN9 dexsitakkel nani. Gitin kinna alifut suge, away kinnuku taama away gita faknami programat gaxne. Awaya raadiyeya asaaku rade roobu baado mannah biyake. Akke subxi soolol kahnannohu, DPCR kinnuku, sissikuku, tawaya gite elle fakinnaninnaha naharsi taama. Taama maggohu, woysa kodari ractemi abak raacennohu, kalinkihi, gita fakaka geetimanaha asaaki giddina, asaaku abnama, taamak provisoire kiyan taama, beera tuuga catteki, ilaa bisoh gennaha, giti mecennal raaca, bawaabir ilaa Jabuuti gedah yan bawaabiri, mecennal gedak raacan digah inna. Cali Sabiix elle cashuuri taamaleh tanna duwaan edda gita malinoho takke taammumi kontorbandi dexsite yalsadu habana henen gixlu waksiisaka gaati bideni toh Cali Sabiix fan xulusak sugen henen gaati kinni bidenimi toh gaati elle bideni kel kaadu gere derubenihi duwaanah tuuga catteki tokkel boolis elluk catti maka ittata 3000 kiilo kinni gaata ka ibbidenimi toh gaata ibideni ya kaadu inki kel kaadu gere derubenihi duwaanaka Cali Sabiix birgadi saqala heni yana Maxamed Bumin Xasan tokkel kaadu maggu foti maamil kaadu inki tataumi saduh yan gaxlono gulgulu henenim kinni kaadu suk warsimo. Rasi daaguku caalam daagul tabennu, caalam daaguku Gaza wakta yan daaguini tanemi Gaza le kabul taway kadu dakatira cagda kadu kadda tacbi tanem kinne eddi abanamay. Tuh kadu ilmah yan maraki usa kadu biyakta yan maray muddume tucwire hiya kadu sinam le tamaggehemili. Dakatira kadda tuhul kadu agdetani, agdet sinini, adci tacbi yanemi cagda kin warsanamay tukil cah tuh Allah hibba dura katimete sukte tan doktera tayda ilabah tugu catteki maggu tacbi yanemi tiyakin eddi abanamay. Tukil daktarah tugu catteki kadu tawayi, Al-Aqsa decsta yan daktarah addala bul kel cah tam kacada sukte sinam baxre bul takke tonnah kadu tacbi kadu maggu gurwalinki kadu kacaggacahay. Galli kacay ferdusu kadu tahi cagda kadu abtam fadden tami cagda kin eddi abanamay tamakkil Israel kamla yucandittata. 30 ke 100,000 yakke yan marakinni tonnah kadu rabtemi. 110 ke 200,000 kum yakke yan mare kadu tucwire biyaktem kinni kadu warsanama. Abari dagi tamakketni kadi adacaluk nan kaxsenemi kul sali gaddagiyay mucukka soway mice baray. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.